«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Игры, Уйындар. Олимпийские игры, Олимпиада уйындары. Олимпийские игры, Олимпиада уйындары. Правительство Башкирии выплатит вознаграждение за медали на Олимпийских играх. Башҡортостан Республикаһы хөкүмәте Олимпиада уйындарында медаль яулаған өсөн аҡсалата бүләкләйәсәк. Правительство Башкирии выплатит вознаграждение за медали на Олимпийских играх. Башҡортостан Республикаһы хөкүмәте Олимпиада уйындарында медаль яулаған өсөн аҡсалата бүләкләйәсәк. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».